Tinkunakunchej kunan día khuska ñawirinapaj devoción matutinanchejta. Apóstol Pabloj kausayninpi noqanchej tarisanchej kallpata, sinchi sayayta Diospaj evangelionpi. Kunan día invitay munayki kicharinanchejta khuska mask'aspa maychus kasan kay libro de Filipenses tawayoj sojta chijllasqa nina jinata. Ama imatapis phutikuychejchu, astawanqa Diosmanta mañakuspaqa imatachus munasqaykichejta mañakuychej tukuy imamanta graciasta qospallapuni. Ama nimamanta qankunaqa phutikuychejchu llakikuychejchu nispa. Qankuna creerqaykichejchu apóstol Pablo mana llakiyniyoj kasqanta? Mana icharis, payqa aska llakiyniyoj karqa, pero ñaupajman llojserqa. Mayqenchus karqa secreton yachaynin chayta atipananpaj? Kunan día Filipensespi noqanchej tarispa kanchej kay tawa yachaykunasta, maytaj uj niwanchej kayta. Sapa uj yachanaykichej tiyan imatachus ruwanaykichejta chay phutikuy diapeqa. Arí, noqanchej yachananchej tiyan imaynatá rina tiyan Señor Jesucristoman, payman willana tiyan llakiyninchejta, payqa yanapawasun. Chantapis iskay yachay nin kay jinata, Qankunaqa yachanaykichej tiyan kausayta sapa día, sapa p'unchay aska yachaywan, sabiduriawan. Maypichus noqanchej tarispa kasun kay yachayta, niwanchej icharí Diospaj qhelqasqan Señor Jesucristopi noqanchej chayta tarispa kasun. Si qan mana yachayki imaynatachus yachayniyoj kayta chayqa, entonces jap'iy Diospaj qhelqasqanta. Sapa día ñawiriy, pay yachachisonqa. Chantapis manual jina payqa nisonqa imatachus ruwanaykita. Kinsa yachay nisan kayta, Sapa ujpis qankunaqa yachaychis kausayta imachus chay sapa p'unchay llakiy apamun. A veces noqanchej mana ninchejchu kunan día wañupusaj, onqosaj nispa. Chayrayku yachana tiyan kausayta imachus sapa día llakiy jamusan chaywan. A veces onqonchej uj diamanta pacha jina llakikullanchejtaj, pero Dioswan kajtinchejqa chay llakiykunasqa, chay onqoy tiempoqa pasanqa. Kay tawa yachay último niwanchej, confiay, depende Señor Jesucristomanta. Noqanchej confiana tiyan paypi. Noqanchej willaspa mayqenchus llakiyninchej, confesana tiyan chantapis juchasninchejta. Paypi confiaspa, creespa sapa diaqa ñaupajman llojsiy atisun. Tukuy phutiy tiempopipis sinchita sayaspa kasun. Qonqorikuspa, mañakuspa, ch'irmispa, maypi noqanchej tinkunakuspa munasqa khuyamasi. Ama qonqaychu, oracionqa mañakoyqa noqanchejta kacharichiwasun tukuy cargasninchejta. Tukuy chanapaj nin kay jinata. Sapa día noqanchejpaj tiyan uj afán icharí uj desafío. Chayrayku qankunapis Diosman encargakuychis, saqenaykichejpaj ñaupa runata, chantapis qankuna preparakunaykichejpaj. Khuska noqanchej imaynatá deportistas preparakunku, kay kikinta noqanchej allinchakuna tiyan ñaupajman rinapaj, salvacionta tarinapaj. Uj mark'ayta pachimuyki, k'aya suyaspa kasayki.